Donmarlitum, second episode non pangchenglo, langsun langdamji pulote hormu pon longle tang ho. Donmarlitum, litum yo langsun along an pale damji aphan non dam-ik bomlo jo non donmarlitum. Lapu neli bom pen yo video ma mate photo lo nang cheklik bom. Ha? Photo cheklik lok yo lapu neli bom abangke yo donmarlitum. Non nelitum langsun along an pale damji aphan non dam bomlo dei ho donmarlitum. Tovar angbeng si dolang yo non ke yo. Tovar angbeng si dolang, non dam-ik bomlo jo nelitum. Non karlu pon nangsi yo. Arlong hai teroi pon nangpo donmarlitum non yo. Dam bomlo dei ho. Bo. Ta. O langsun along an le cheklik pamen. Dam bomlo dei donmarlitum. Lapu neli bongso pen jo. Lapu neli bongso lo jo. Dam bomlo, langsun along an le dappo. Langsun kilote. Yo. Bomlo dei. Yo, nangsi dam bomlang, dappo dei ha. Yo. Arni ta sose pini ke yo. Ingsam ulima donmarlitum. Nang ingsam ma ingsamse? Ingsam yo, langsun. Ingsam ma? Ingsam lang na. Langsun an nangkelepo donmarlitum dei ha. Chonghong chon no malomso. Yo. Itum dappo. Karlu pon nangloklo yo. Yo. Bo arki kethe adi. Ningkreng ahut tame yo. Arki lang nangklo arki thoi kethe he donmarlitum. Barikha ason de lang thepik donmarlitum. Non ningkreng pusi komhek cholo yo. Barikha ason de lang thepik an. Non alangsun along an kelepo donmarlitum yo. Oh, kelelo alangsun along an. Donmarlitum. Langsun along an kelelo dei ha. La barikha ason de hadi to hala. Karlu adim ta inglit pikpik lima donmarlitum alang hai pot he. Tame yo non ningkreng mati di. Ningkreng ahut abangke lang abangke komhek yo donmarlitum. Non neli nangpaklangpo dei ha. Oh, nangdet chilo yo donmarlitum. Lahenlo yo. Donmarlitum lahenlo. Alang buku alangsun yo donmarlitum yo. Lake yo. Lahenlo. Adung an pen nangpaklang nangpo dei, dak ke chicharo elang yo. Dak pen chicharo elang mati di. Adung pen nangpaklangpo dei donmarlitum ma. Nelitum non adung an dampo pulo yo. Lapu neli bongso pen. Da, da, damnang da. Nonsi yo, neli bongso pen dam bomlang yo, donmarlitum. Oh, oh, oh. Yo, donmarlitum. Alangsun an nangpaklang nangpo dei ho, donmarlitum. Jo, lalo yo non, nelitum laso atovar lo yo kedam bonai. Lalo, karlu pon nangpo. Da. Donmarlitum. Karlu loklo dei ha. Karlu loklo yo le dappo yo. Alangsun along an kelepo donmarlitum. Karlu loklo yo dei ha. Alangsun along an nangkelelo yo, anke non ke yo. Dak lo yo, alang buku alangsun yo. Non neli nangpaklang-ikpo nanglitum aphan. Adung an pen dampo, nangpaklangpo dei ho, donmarlitum. Donmarlitum, lahenlo yo, lang buku alangsun yo. Lake yo, lang-iknon yo. Lake, lang buku alangsun yo. Kosonlo, lang mesen ma langno daklo? Lang mesen kadi. Jongsi lang buku alangsun lang mesen pote la comment song nangpachini tha neliphan. Lake yo. Lahenlo yo, lang buku alangsun lo. Yo, lahenlo donmarlitum. Yo, photo nangcheklik abang dopik an yo donmarlitum yo. Lahenlo lang buku alangsun ke. Yo, ako athak anta dolang ta alangsun. Athak anta neli nangpaklang nam-ikpo nanglitum aphan. Non abang dak, laso step along abangsi dolang ya dei ho, donmarlitum. Lahenlo, lang buku alangsun yo. Donmarlitum. Lahenlo, donmarlitum. Lang buku alangsun lo yo. Chalo selfie ma chituli nang eh. Ha? Selfie ma chituli. Ya. Nephan nangtuli noi. Nelitum athak an yo, karlu sulok lang yo, nelitum ke yo, don marlitum. Alangsun adung pen nangpaklang pade neli. Lake yo, don marlitum. Alangsun adung pen yo, don marlitum yo. Ingsam dok salo don marlitum lake yo. Alangsun adung pen yo. Don marlitum lake yo. Alangsun, alangsun yo, don marlitum lake yo. Nelitum non athak an yo. La bongso ke athak ke dolo yo. Athak yo, non nelitum karlu don marlitum. Marlitum non ke yo, nelitum athak arlu thubomlo yo. Ako next step abang ta nelitum nangpaklang thupo de don marlitum ho. Next step ta nelitum nangpaklang thupo, kelang me nai adim de don marlitum. Nangsi arlu bomlang yo. Arlu loklo don marlitum yo. Nelitum bang rapet a-group eh daksi dolap yo don marlitum la abin alongsi do yo don marlitum de ha. Rapet a-group lo don marlitum yo. Kosonlo, langsun ke langmesen ma? Langmesen. Langmesen lo. Kosonlo, langmesen ma? Langmesen. Oh, kalang ma. Langme-o di ako next step ke langdam-i ma? Next step ta damthu nang di. Don marlitum, laso step abang nelitum langtang lo non. Next step abangsi neli nangpaklang thupo de don marlitum nanglitum aphan. Lake yo. Kechengsi step lo de don marlitum lake. Yo. Senang da. Next step. Oh, da, damnang da, next step da. Da, ni da. Da. Dundelo. Kati ke? Nang ke dun-i bo. Da. Da, da. Da, ante damnang da. Next step da. Let's go. Let's go, let's go. Da. Athak yo, bongso atum lapen ke nini atum abang ke yo. Athak arlu loklo don marlitum yo. Yo, athak arlu loklo de don marlitum yo. Non nelitum ta dunpo de ha, don marlitum. Nonsi dambomlang yo. Chere piknai don marlitum kedam hedi. Dong krui dam ilo don marlitum. Lasi kedam chere piknai yo non. Dambomlo nelitum ta yo. Dongkam adongkam si yo. Karlu pon nangpo don marlitum. Yo, nonsi dambomlang de ha don marlitum. Yo. Karlu pon laplang yo don marlitum. Pu bongso ta dolo yo, neli pisi dolo yo, bongso ta yo. Cheklong na chiri pon nang yo don marlitum. Cheklong na chiri pon nang. Da, da, thoilo. Da, da. Abang lapulo kedam nang ke lalo cheklo kachiri pon nang. Kalite rusi ta do ke yo. Chek si kachiri pon nang ya jo don marlitum yo. Chek si chiri pon nang ya jo de ho don marlitum. Arlong. Arlong. Da. Oh. Nalun chelo don marlitum. Jo. La ni pen bongso abang ke yo nangdun det jo. Nalun dun det pu ma. Langsun second step e langlelo. Long kep jo don marlitum yo. Arlong lake the pare yo, the pigan yo don marlitum yo. Arlong the pigan yo. Arlong kep na yo lang nangklo vo yo le yo. Don marlitum. Lang abu kethe he yo don marlitum yo. Yo, nonsi dambomlang yo nelitum. Second step along an pale dampo pulo non. Dam-ik bomlo de ho don marlitum. Dambomlo yo. Yo, arlong angkep yo. Arlong the yo di. Arlong the pigan yo. Don marlitum. Yo, lake yo. Lang nangklo loklo yo. Oh, lapu netum ke yo le dam-etlo bon. Athak le dam-etlo. Second step lo. Athak sian ke. Dam-etlo. Kalang ma. Yo, lapu nelitum ke arlu damlo tang yo. Athak sian do arlu dam. Lasi non nelitum name dam-ik pade ho donmarlitum. First step ke neli nangpaklang lo, non abang ke second step lo donmarlitum. Lang nang-iklo he odi arki te pigan di donmarlitum, nanglitum nang arjulong ma. Arlong angkep along si dolo yo donmarlitum, nelitum yo. Arlong angkep along si dolo de ha, non ke. Yo. Bangso atum ke yo athak an arlu damlo dam, second step ma, arlu dam. Ha? Second step along an lo. Ma athak si ma. Athak si dam de. Kalang ma. Oh. Jo, arlong angkep along ta yo, lang nang-iklo yo. Abu kethe adi yo. Rainbow ta do hula dak yo, lang tha. Oh, rainbow ta do bo. Di. Yo, rainbow ta do, donmarlitum yo. Lang tha nanglitum ta yo. Rainbow ta do yo, hala ke yo. Rainbow. Rainbow klang di yo, donmarlitum. Yo, lang nang-iklo yo, abu kethe, donmarlitum. First step neli nangpaklang lo, non nang second step lo de, donmarlitum nangpaklang yo. Yo. Non yo, neli bong ke arlu lok lo yo. Non neli ta arlu dun pade. Donmarlitum arlong angkep lo yo, donmarlitum lake yo. Lahenlo yo, arlong angkep ke yo. Lake yo. Lang nang-iklo, abu kethe yo, rainbow ta do yo, rainbow, rainbow. Oh, lake rainbow yo. Rainbow ta do di donmarlitum. Non second step langsun nangpaklang nang pade donmarlitum. First step neli nangpaklang lo mati, non abang ke second step alangsun nangpaklang nangpo. Adhek atum ke second step alangsun nang arlu dam-et lo pon yo. Ar chirui bomlo, nelitum abang non si arlu lok lang donmarlitum de ha. Labangso ke nanghong ding lo yo, dak si dolo yo. Athak an arlu damlo. Non neli ta arlu pade donmarlitum, lalo arlu pon nai. Donmarlitum. Second step alangsun nang an kelepo yo non. Nelitum. Arlu lok lo, second step alangsun nelepo. Langmepik an donmarlitum de ho. Neli nangpaklang ponpo nanglitum ha. Non second step alangsun nangpaklang ponpo ho. Non si dam-ik bom lang yo nelitum. Second step alangsun. Dak lo bo second step eh. Second step alangsun nanglelo donmarlitum. Alangsun nangpaklang pade ho. Donmarlitum. Second step alangsun. Oh, ho, ho. Oh. Adungan pen, adungan pen. Donmarlitum, lahenlo second step along alangsun lo yo donmarlitum, Langvoku along alangsun second step abang lo donmarlitum. First step e pamo neli nangpaklang henlo de donmarlitum. Labang ke second step alangsun lo yo donmarlitum yo. Langmesen ma donmarlitum. Ya ho ho tak pen yo, lang abu kethe so kali nang-iklo yo donmarlitum. Lang yo. Itum non dak dolo yo dak. Neli bangso pen yo. Ayo, lapu lang kiri lok lo yo. Lahenlo yo. Second step alangsun lo yo donmarlitum. Abang ke a-view langmepik an yo donmarlitum. Ho, lahenlo yo. La chichari menlo tovar lo donmarlitum. Langvoku alangsun along ane abang. Tovar lo ho lake yo donmarlitum. Dak ke view point lo yo donmarlitum. Dak abang ke yo. Neli bangso abang yo. Photo cheklik lok donmarlitum. Ya, photo cheklik lok lok lo donmarlitum yo. Oh, lake alangsun ya, second step alangsun lo donmarlitum lake ya. Pamo abang ke arve jang yang ring sitame non abang ke arniso pulo donmarlitum. Lapu neli subscriber yo donmarlitum yo. Koson lo ni? Dui mesen ma ni? Oh, dui me. Dui me o kadi? Yo, donmarlitum. Alangsun ho lake yo. Second step alangsun lo donmarlitum. Mepik nang ko nang kiri ka. Langmepik di? Langmepik. Dak ke view point pen ke ha, dome o ma dak ke ha. Mepik. Tomon vangpik an di. Tomon dak ke vang. Tomon vang o di dak ke ha. Tomon vang. Oh, lake ya. Iya, di. Yo. Dui me o di, ako athak dam helang ma? Nang, di sini athak. Helang ma? Dak anke third step nangpaklang ponpo donmarlitum. Step dolang de. First pen second nang nangpaklang lo mati. First step pen second step. Second step lahenlo mati donmarlitum. Non athaksi ako arlu damthupo de donmarlitum nelitum. Lapu neli bongso pen jo non karlu dam aphan non dam-ik bomlo jo nelitum non. De donmar.